nos Fercher. Ar Zoom fydd hwnna hefyd, felly cofiwch am hwnna. A cofi gweddio am hwnna o flaen llaw os gwelwch chi fod yn dda. Wedyn dydy hi ddim yn wythnos cyffroselar, wythnos yma, ond fyddwn ni Sul nesa, nôl yn fama, os dew ei mynd, ac dad fydd yn pregethu y Sul nesa. Wedyn, jyst eich atgoffa chi hefyd, mewn pythefnos fyddwn ni yn neuadd ym Mhenros Garnedd yn trio allan i weld sut fydd hwnna. Ac Aron fydd yn arwain, Aron Trehan fydd yn arwain yr adeg yna. Dyna'r cyfan dwi'n meddwl. Os yw rhywbeth dwi wedi anghofio, dwi'n edrych o gwmpas achos na ni, bril, gwych. Gwnewch i ni weddio. Ar Gwyddiw Dad, da ni'n diolch i ti am fore newydd, da ni'n diolch i ti am gychwyn newydd i wythnos newydd, Dad. Da ni'n diolch bod ni'n cael cychwyn yr wythnos yn dod at yn gilydd fel yma, yn cael meddwl amdana ti, yn cael daddoli di. Ac o Ar Gwyddiw Dad, ni jyst bod ni'n meddwl, ni jyst bod ni'n addoli, ond Dad, da ni isio dybrofi di y bore yma. Ar Gwyddiw Dad, da ni mewn angen, da ni'n ymwybodol o hynny, da ni'n ymwybodol yn bod ni wedi pechu yn derbyn di, yn yr wythnos sydd wedi bod, ond o Ar Gwyddiw Dad, da ni'n diolch i ti bod ti bore yma'n yn croesawu ni trwy Iesu Grist. Da ni'n diolch o Ar Gwyddiw Dad bod ti yn rasol, bod Iesu wedi marw, bod Iesu wedi atgyfodi, a'i fod yn efoedd rwan, yn teyrnasu. A Dad, bore yma, plis helpa ni felly, i daddoli di mewn gwirionedd ac mewn ysbryd. Cymorth ni felly, Dad, a da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni addoli Duw gyda'n gilydd, da ni'n mynd i ganu dwy emyn. Mae'r emynau wedi cael ei dewis yn rhannol gan criw selar nos Wener ag gan Hywel hefyd, felly diolch am ddewis yr emynau heddiw. Felly, da ni'n mynd i ganu dwy addoli gyda'n gilydd, gorffennwyd y Meseia Roes yn gyntaf ac wedyn arglwydd dyma fi. Sori, nhw'n i stopio i'r projector gael ei droi ymlaen. Mae di troi ffwrdd. O, mae ni, gret. With
Wel, di'r plant am ddod ymlaen. Oedd Lowry'n barod, nes dim hyd yn oed ista lawr, na fa? Ni hyfryd. Chwarae teg, mae Aran yn meddwl am yngwddw fi, yn lle bod fi just yn edrych ffordd yna. Dwi'n gorau edrych y ddwy ffordd, gwych. Mae'n y le hwnna yn y canol, bril. Da iawn. Reit, ta. Mae gen i ffrind i ddangos i chi bore yma. Y ffrind, pwy di hwn neu hon? Dych chi'n meddwl? Siw'n gwybod beth di enw? Ti'n gwybod beth di enw? Ti'n gwybod pwy fi efo? Pwy bi efo? Anna. Anna. A be di enw? Meg. OK, Meg. Reit, mae gen Meg broblem. Mae gen Meg. Mae ffrind Meg wedi gofyn iddi hi wneud rhywbeth, ond dydy hi ddim yn siŵr os dyle hi wneud o. Dydy hi ddim yn siŵr os ydy o'n iawn neu ddim iddi hi wneud o. Mae hi'n poeni am y peth. Sut fedrwn ni helpu Meg? Sut fedrwn ni helpu Meg? Be fysa'n medru helpu Meg? Lowry. Deud wrthych chi beth ydy o, iawn, ond dydy Meg ddim eisiau dweud wrthych chi. Mae'n shei. Aran. Gweddio, da iawn. Ie, so sy'n ni'n medru gweddio, sy'n ni'n medru deud wrth Meg. Meg, mae eisiau ti weddio. Llyth Duw helpu, ie. Gret. Rhywbeth arall? Rhywbeth arall fysa ni'n medru deud wrth Meg i wneud? Rhaid e'r Meg go iawn, reit. Rhywbeth arall? Juda? Iesu Grist, ie. Sorry, mae hwnna'n in-joke yn selar. Yr ateb wastad i unrhyw gwestiwn ydy Iesu Grist. Dyna oeddwn ni'n wneud yn y selar nos Wener. Ie, oce, na, nid Iesu Grist i'r ateb i'r cwestiwn yma'n anffodus. Os beth am ryw lyfr fysa medru helpu Meg? Oes ryw lyfr fysa medru? Anna? Y Beibl, ie, y Beibl. Ie, fysa'r Beibl yn medru helpu. Achos mae'r Beibl yn rhoi yr atebion i ni. Beth ydy'r Beibl? Beth ydy'r Beibl? Mae wahanol i lyfr arall yn dydy. Beth ydy'r Beibl? Llyfr am Iesu Grist, ie. Llyfr am Iesu Grist. Ond fyswn ni medru sgwennu llyfr am Iesu Grist, fyswn? Ie, fyswn ni medru mynd rwan a sgwennu llyfr am Iesu Grist. Mae yna lot o bobl wedi. Mae yna filiynau o lyfrau amdano Iesu Grist. Beth sy'n special am y Beibl? Beth sy'n special am y Beibl? Juda? Ydy, mae rhai ei disgyblion wedi sgwennu fo, ie. Ond pwy sydd wedi sgwennu fo? Mae yna bobl wedi sgwennu fo, ond pwy nath ddweud wrth y bobl i sgwennu fo? Pwy nath? Duw, ie. So gair Duw ydi o. Ie, gair Duw ydi o. Ac felly, fel Cristnogion, dyma di'r lle cyntaf dyn ni eisiau mynd. Os oes gennym ni broblem, os dyn ni ddim yn siŵr am rhywbeth, yna dyn ni'n mynd at y Beibl. A dyn ni'n gweld beth gen y Beibl i ddweud amdano fo. Rwy'n bore yma, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar lythyr i Corinthiaid, pobl oedd yn byw yn Corinth. Ac oedd gennyn nhw broblem, oedd gennyn nhw rhywbeth oedd yn eu poeni nhw. Yn Corinth, mi roedd ne demla. Rwy'n nid y teml yn Jerusalem, ond temlau eraill. Ac oedd y temlau yma i bob math o dduwiau gwahanol. A be oedd yn digwydd, oedd bwyd yn cael ei aberthu i'r duwiau gwahanol yma. Ac oedd y Cristnogion, oedd yn byw yn Corinth, yn meddwl, wel, yn gwybod, dydy hein ddim yn iawn. Dydy'r duwiau yma ddim yn duwiau go iawn o gwbl. Ond beth oedd yn digwydd oedd y Cristnogion weithiau yn cael i gwahodd i barti penblwydd. A lle fysa'r parti penblwydd yn digwydd, fysa yn y deml. Ac felly, oedden nhw'n meddwl, ydy o'n iawn i ni fita'r bwyd yn y deml sydd wedi cael ei aberthu i'r duwiau eraill yma. Ac oedd yna rai o'r Cristnogion yn yr eglwys yn deud, wel ydy, ie, mae'n iawn. Dydy'r duwiau ddim yn duwiau go iawn, mae'r bwyd dal yn iawn, felly mae hwnna'n oce. Ond yna rai eraill o'r Cristnogion yn deud, dwi'n yn siŵr. Na, achos dwi ddim eisiau pobl arall feddwl bod
bod fi yn addoli y diwiau gwahanol yma. Ac wedyn, oedd peth o'r bwyd oedd yn cael ei aberthu i'r diwiau yma, oedd yna beth ar ôl partis yn y deml, a felly oedd o'n mynd i'r farchnad. Ac oedd o'n cael ei werthu yn y farchnad, yn rhad iawn iawn. Ac oedd Cristnogion yn meddwl, wel, be ar y wyneb ydyn ni'n cael prynu'r bwyd yma? Achos dyn ni'n siŵr bod y bwyd yn iawn, a dyn ni'n siŵr bod o'n oce, a mae'n rhad, ydy o'n iawn i ni fwyta fo. Ac oedd yna rhain deud ydy, a rhai eraill yn deud na di. Felly, be ydych chi'n meddwl nathon nhw wneud? Be ydych chi'n meddwl nathon nhw wneud? Be nathon ni ddeud wrth y meg i wneud? Ie. Mynd at y Beibl, ie. Ond oedd yna broblem yn Corinth, achos oedd hanner y Beibl ddim di sgwennu. Felly, be nathon nhw wneud? Oedd nathon nhw wneud beth clefer iawn. Nathon nhw fynd at rhywun oedd yn sgwennu'r Beibl. Yr apostol Paul. A nathon nhw sgwennu llythyr i'r apostol Paul. A nathon nhw ofyn i Paul, neud i please helpu ni? Neud i please ddeitha ni beth ni fod i wneud efo hyn, achos da ni ddim yn gwybod fel eglwys, mae rhai pobl yn credu un peth, mae rhai pobl yn credu peth arall. Da ni di edrych trwy'r Hen Testament, so da ni just ddim yn siŵr. Ac felly mae Paul yn sgwennu yn ôl atyn nhw. A mae'n deud lot o bethau. A bore yma, da ni'n mynd i edrych ar y rhan o'r llythyr lle mae o'n deud be ddylen nhw'n wneud. Okay? A felly mae'n wers bwysig i ni bod ni, da ni'n methu sgwennu llythyr i'r apostol Paul, achos dydy o ddim yma dim mwy, mae yn y nefoedd, ond da ni yn medru darllen gair nath yr apostol Paul sgwennu os bod Duw wedi dweud wrtho fo. Ac yn cymdeithas ni heddiw, mae yna mwy a mwy o bethau efallai da ni'n gorfod mynd at y Beibl i rili edrych i weld sut da ni fod i fyw. Ond mae'n gret bod ni wedi cael y llyfr yma yn dydy. A mae'n llyfr mawr, a mae'n bob math o wybodaeth yna fo'i helpu ni i fyw. Felly dyna da ni'n mynd i wneud bore yma, di edrych ar hwnna. Felly diolch i chi am wrando, a da ni'n mynd i ddarllen rwan. Da ni'n mynd i ddarllen 1 Corinthiaid 10, gewch chi mynd yn ôl i'ch seti. Da ni'n mynd i ddarllen y benod i gyd, ond felly dwi wedi rannu fo mewn i 2 ddarn. Dwi wedi rannu fo mewn i 2 ddarn, a gobeithio bod rhaid chdi bach o'r cefndir yna yn help i chi ac i fi wrth ddarllen o. Mae'r ddadl yn mynd o 8, penod 8 i 9 i 10, ond fysa ni yma'n hir iawn sy'n ni'n darllen o i gyd. Ond dyma beth mae Paul yn dweud wrth y Corinthiaid. Rwyf am i chi wybod fy nghyfeillion, ein hynhafiad i gyd fod dan y cwmwl, iddynt i gyd fynd drwy'r môr, iddynt i gyd gael ei bedyddio i Moses yn y cwmwl ac yn y môr, iddynt i gyd fwyta'r un bwyd ysbrydol ac yfed yr un ddiod ysbrydol, oherwydd yr oeddent yn yfed o'r graig ysbrydol oedd yn ei dilyn, a Christ oedd y graig honno. Eto, nid oedd y rhan fwyaf ohonynt wrth fodd Duw oherwydd fe'i gwasgarwyd hwy'n gyrff yn yr anialwch. Digwyddodd y pethau hyn yn esiamplau i ni, i'n rhybuddio rhag chwenychu pethau drwg fel y gwnaethant hwy. Peidiwch a bod yn eilyn addolwyr, fel rhai ohonynt hwy, fel y mae'n ysgrifenedig, eisteddodd y bobl i fwyta ac yfed a chodi gyfeddach. Peidiw'n chwaith a chyflawniau'n fysoldeb rhywiol fel y gwnaeth rhai ohonynt hwy, a syrthiodd 3,000 mewn 1 diwrnod. Peidiw'n agosod Crist ar ei brawf, fel y gwnaeth rhai ohonynt hwy, ac fe'i difethwyd gan y seirff. Peidiwch â grwgnach, fel y gwnaeth rhai ohonynt hwy, ac fe'i difethwyd gan y dinistrydd. Yn awr, digwyddodd y pethau hyn iddynt hwy fel esiamplau ac fe'i hysgrifennwyd fel rhybudd i ni, rhai y daeth terfyn yr oesoedd arnom. Felly, bydde di'r sawl sy'n tybio ei fod yn sefyll wylio rhag iddo syrthio. Nid oes un prawf wedi dod ar eich gwarthaf nad yw'n gyffredin i bawb, y mae Duw'n ffyddlon ac ni fydd ef yn gadael i chi gael eich profi y tu hwynt eich gallu. Yn wir gyda'r prawf fe rydd ef ddihangfa hefyd, a'ch galluogi i ymgynnal dano. Felly, fy nghyfeillion annwyl, ffowch oddi wrth eilyn addoliaeth,
Rwyf yn siarad â chwi fel pobl synhwyrol. Barnwch chwi'r hyn rwyf yn ei ddweud. Cwpan y fendith yr ydym yn ei fendithio, ond nid cyfranogiad o waed Crist ydyw. A'r bara yr ydym yn ei dorri, ond nid cyfranogiad o gorff Crist ydyw. Gan mai un yw'r bara, yr ydym ni a ninnau'n llawer yn un corff, oherwydd yr ydym i gyd yn cyfranogi o'r un bara. Edrychwch ar yr Israel hanesyddol, ond nid yw'r rhai sy'n bwyta ebyrth yn gyfranogion o allor. Beth felly rwyf yn ei ddweud? Bod bwyd sydd wedi eberthu ei lunod yn rhywbeth, neu fod eilyn yn rhywbeth? Nage. Ond mae gythreiliad ac nid i ddiw y maent yn aberthu ei hebyrth, ac na fynnwn i chwi fod yn gyfranogion o gythreiliad. Ni allwch yfed cwpan yr arglwydd a chwpan cythreiliad. Ni allwch gyfranogi o fwrdd yr arglwydd ac o fwrdd cythreiliad. A dim ymynnu cyffroi ei ddigedd yr arglwydd, a dim yn gryfach nag ef. Wel, mi newn ni addoli Duw gyda'n gilydd trwy ganu can arall o Ior, fy nghraig ac fy ngwaredwr, trysor mwyaf i fy enaid sych. Fy niw i ti does neb yn debyg, yno ti yn unig mae mwynhad.
myrff yn mynd i ddod ymlaen rwan i weddio. Ac o'n i droi at yr arglwydd yn gweddi. Oedd yw dad gweld ni unwaith eto wedi troi mewn i'th dŷ di. Mae'n anodd i ni peidio dod ato ti. Rwy ti unwaith eto wedi estyn gwahoddiad i ni ddod at ein gilydd fel eglwys. A da ni yn ddiolchgar i ti dy fod ti yma yn barod i'n croesawu ni. Gwyddo fod dad fod y ddrysau di bob amser yn agored i ni. A dy fod ti bob amser yn barod i wrando ar ein gweddia. Ac yn barod i ateb i'n deisyfiadau. Dyn ni'n dod y dad gyda pharchedig ofn yn y colonna. Dyn ni'n dod gan sylweddoli i bod yng nghwmni Duw mawr, y Duw nerthol, y Duw cadarn, y Duw holl a lluog, creawdwr, nef a daear, a chynhaliwr, pob peth sydd yn bod. A dyn ni'n diolch i ti o bore yma, dad. Dy fod ti yn cynnal ni. A dyn ni'n diolch i ti am y fraint o cael bod y bore yma yng nghwmni ein creawdwr. Dyn ni'n gwybod o dad, dy fod ti'n Dduw mawr. Wrth i ni edrych ar yr holl greadigaeth, dyn ni'n gweld ôl dy law. Wrth edrych ar yr holl bethau sydd wedi creu ar y ddaear ac yn y nef. Dyn ni'n sylweddoli mai ti yw awdur pob un ohonynt. Ac felly y bore yma, dyn ni'n diolch i ti unwaith eto am dy fawredd. Ac wrth i ni o dad roi diolch i ti am y cyfan rwy ti wedi wneud trosom ni. Wrth i ni roi diolch i ti am dy fod ti yn Dduw mawr ac yn Dduw nerthol. Da ni hefyd y bore yma am gydnabod o's flaen di. Sut bobl yda ni. Ac mae rhaid i ni ddweud wrtha ti unwaith eto mewn cywilydd bod ni, bob un o'nom, wedi wneud rhyw bethau drwg. Rydyn ni wedi pechu'n derbyn di mewn gair a gweithred. Gyda meddyliau drwg a gweithredoedd drwg. Ac unwaith eto, dad, da ni am gofyn i ti i faddau ni am y cyfan. Maddau ni am bob tro da ni wedi anghofio amdana ti. Maddau ni bob tro da ni wedi rhoi rhywbeth arall o'th flaen di. Maddau ni am y ffrostio yn ein nerth yn donia'n gallu'n hunan. Maddau ni am beidio rhoi y dyledus clod i ti o Dduw. Rwy ti o dad yn nabod ein defnydd ni. Rwy ti'n gwybod o'r dechreuad sydd bobl yda ni. Ac eto, rwy ti wedi bod yn barod i faddau ni. Ti wedi dweud wrtho ni dy fod ti'n barod i anghofio ein holl gamwyddau. Ti wedi anfon dy fab i'r byd i farw trosom ni, mwyn i ni cael ail gyfle. Mwyn i ni cael bywyd newydd yn dy gwmni di. Da ni am weddio bore yma
dros y byd a'i holl trafferthion. Yn aml o dad, da ni yn poeni am gyflwr y byd yma. Mae'r holl bethau erchyll sy'n digwydd o'n hamgylch ni. Da ni cofio dad am y rhai sydd y bore yma'n diodda. Pob un o dad sydd yn byw mewn ofn a dychryn. Pob un sy'n hiraethu ac yn galaru. Da ni'n ei gweld nhw ar ein teledu. Da ni'n clywed am filiynau yn diodda bore yma, wedi colli bywydau mewn diargryn. A da ni'n gwybod o dad fod yna filiynau eraill hefyd nad ydyn ni'n gwybod dim amdanynt sydd heddiw. Yn teimlo'n argoll, yn teimlo'n unig, yn teimlo'n ofnus. A da ni'n cyflwyno pob un o dad i thofal di. Ti yw'r creuwr a'r cynhyliwr. Yn dy law di mae pob un yn sefyll. A da ni'n gwybod o dad, mae dywyllus di yn y diwedd fydd yn cael ei gyflawni. Fod pob peth sydd yn digwydd o dad yn dy ddwylo di. Felly da ni'n cyflwyno'r byd a'i holl broblemau i ddofal di. Da ni hefyd y bore yma yn cofio am bob un sydd yn annwyl i ni. Da ni'n cofio am ein teuluoedd a'n cymdogion a'n cyfeillion. Da ni'n cofio'n arbennig am aelodau o'r eglwys hon. Pob un sydd y bore yma o dad yn cael bywyd wyrach yn fwy anodd. Wyrach sydd yn diodda o ryw anhwylder. Wyrach sy'n methu gweld y ffordd ymlaen yn glir. Da ni mewn cariad o dad yn cofio amdanynt ac yn ei cyflwyno nhw i ti. Gan wybod dy fod ti am warchod drostynt. Cadw pob un ohonynt yn ddiogel yn dyfynwes. Ac os unrhyw dewyllus o dad, da ni'n gofyn y bore yma i ti bendithio'r Oedfa hon. I ti bendithio'n arbennig Steff wrth iddo gyflwyno dair di i ni. Agor ein colonna, agor ein meddylia. A gad ni weld unwaith eto, gad ni ryfeddu unwaith eto a dy fawredd di, a dy ras di, a dy gariad di. Da ni gofyn hyn o dad yn enw i'n harglwydd Iesu Grist, yr un sydd y bore yma yn sefyll o flaen gorsedd gras, yn cofio amdanom ac yn eiriol trosom. Felly, da ni'n gofyn i ti i wrando pob gweddi, ac ateb pob disyddiad. Amen. Diolch. Wel, da ni'n mynd i ddarllen ail hanner y bennod rwan, 1 Corinthiaid 10 eto, felly yn y rhan cyntaf yna, oedd Paul yn sôn yn doedd am yr Iddewon, ac beth oedd bod nhw'n esiampl ac yn help i'r Corinthiaid yn y sefyllfa ma maen nhw'n delio efo drio edrych ar fwyta y bwyd yma ac yn y blaen. A felly, da ni'n darllen o adnod 23 ymlaen. Mae popeth yn gyfreithlon, meddwch, ond nid yw popeth er lles. Mae popeth yn gyfreithlon, meddwch, ond nid yw popeth yn adeiladu. Peidiad neb a cheisio ei les ei hun o'n lles ei gymydog. Bwytewch bopeth a werthir yn y farchnad gig, heb holi'n fanwl, yn ei gylch ar dir cydwybod, oherwydd eiddo'r arglwydd yw'r ddeiar a'i llawnder. Os cewch o hoddiad gan anghredadyn,
Ac os oes awydd arnoch fynd, bwytewch bopeth a sodir ger eich bron, heb olyn fanwl yn ei gylch ar dir cydwybod. Ond os dywed rhywun wrthych, peth wedi ei offrymu yn aberth yw hwn, peidiwch ei fwyta, mwyn y sawl a alwodd eich sylw at y peth, ac mwyn cydwybod. Nid eich cydwybod chwir wyf yn ei olygu, ond cydwybod y llall. Pam yn wir y mae fy rhyddid i yn cael ei farnu gan gydwybod rhywun arall? Os wyf fi'n cymryd fy mwyd a diolch, pam y ceir bai arnaf ar gyfrif bwyd rwyf yn diolch i Dduw amdano? Felly beth bynnag awnewch pryn ei bwytau, neu yfed, neu unrhyw beth arall, gwnewch bopeth gogoniant Duw. Peidiwch â bod yn achos tramgwydd i'r Iddewon na'r Groeged, nac i eglwys Dduw, byddwch yn debyg i'r hyn wyf fi, yr wyf fi'n ceisio boddhau pawb ym mhob peth, heb geisio fy lles fy hun, ond lles y lliaws sydd yn gael ei hachub. O boed i Dduw fendithio i air i ni bore yma ac helpu ni i ddeall wrth i ni droi ato fo. Wel, gadewch i ni, cyn i ni droi at y gair, gadewch i ni addoli Duw gyda'n gilydd eto drwy ganu ef am deil yn dyn. Roi at y darn
1 Corinthiaid penod 10. Nathon ni ddarllen. Ac ar un wedd, mae y medru bod yn edrych yn ddarn reit gymleth efallai, ond eto, dwi'n meddwl bod o nid unwaith gewn ni mewn iddo fo gobeithio bydd Duw yn helpu ni i ddeall. Fel o'n i'n esbonio efo'r plant, chi'n gael deall y cefndir i beth sydd yn digwydd fama. Mae'r Corinthiaid wedi sgwennu at Paul, maen nhw wedi gofyn am help efo'r broblem yma. Ac mae'n dda efallai ni gychwyn trwy sylwi, wel mae pob eglwys yn mynd trwy gyfnodau lle mae pobl yn anghytuno, di pobl ddim cweit yn siŵr o rhywbeth, a mae pobl yn ceisio deall beth ydy be ddylen nhw fod yn ei wneud. Ac efallai yr allwedd i ddeall yr benod ydy trwy ofyn sut mae Cristion yn edrych. Hynny ydy beth, sut mae Cristion i fod i fyw, beth mae Cristion yn edrych fel. Sut mae'r Cristion i fod i fyw? Oedd o'n gwestiwn pwysig i'r Corinthiaid. Oedden nhw yn sgwennu at Paul i ofyn, ac oedden nhw'n Gristnogion newydd. A mae'n bwysig i ni ddeall hyn. Hynny ydy, oedd Cristnogaeth, da ni'n meddwl am Cristnogaeth fel rhywbeth 2000 o flynyddoedd oed, y mae o, ond i'r Corinthiaid oedd o'n newydd. Oedd yr Efengyl wedi dod i Corinth ac oedden nhw wedi credu, ond oedd gennyn nhw lot o'r hen ddim lot o'r Testament newydd, ac oedd nifer o'r Cristnogion yn yr eglwys yn Gristnogion newydd iawn, ac felly oedden nhw'n trio gweithio allan sut ar y wyneb ddaear da ni fod i fyw yn cymdeithas ni. Ac mi roedd o yn gymdeithas anodd iawn i fyw fel Cristion. Ni'n sôn, oedd gennych chi'r temle yma, oedd gennych chi'r bwyd, ac felly oedd y Cristnogion yn trio meddwl sut ar y wyneb ddaear da ni fod i fyw. Ac oedd rhai o'r Cristnogion yn Iddewon a rhai ddim, a felly fysen nhw'n ymateb yn wahanol iawn i hynny. Ac mae Paul yn ceisio ateb yn y llythyr yma. Mae'r ddadl yn mynd o benod 8, 9 a 10, ond yn penod 10 mae'n dod â'r cyfan at ei gilydd. A be mae Paul yn trio wneud ydy ceisio helpu'r Cristnogion i weithio'r peth allan. I weithio i ffydd allan yn arbennig ynghylch yr broblem yma o fwyta bwyd sydd wedi i aberthu. Ac felly dwi'n meddwl bod hi'n neges bwysig i ni heddiw. Oherwydd, da ni'n byw mewn cymdeithas wahanol iawn. Mae yna lot o issues da ni'n gorfod gweithio trwyddyn nhw. A da ni'n gorfod meddwl, wel, sut ydyn ni'n byw? Hynny, oedd rhai o'r bobl ifanc nos Wener, oedden ni'n meddwl, ac oedd dydd Gwener yn ddwrnod LGBTQ+I yn doedd, ac oedden nhw'n meddwl, wel, sut dylen ni fel Cristnogion fod yn cymryd rhan yn y diwrnod yma? Ddylen ni jyst fod yn gwrthod, neu ddylen ni fod... Oedden ni'n gorfod gweithio'r peth allan efo'n gilydd. Ac felly mae'n dda gweld sut oedd Paul yn helpu'r Corinthiaid i wneud hynna. A felly be mae Paul yn dweud ydy, ydych chi eisiau byw fel Cristion, wel dyma sut ydych chi'n byw. Dyma be ydych chi fod i wneud, dyma be ydych chi fod i beidio gwneud. Dyma'r egwyddorion i weithio allan. Dyma be ddyle Cristion edrych fel. A felly, da ni'n mynd i edrych ar jyst yn sydyn iawn 3 peth ddylen ni ddim i wneud fel Cristnogion, ac 1 peth y dylen ni fod yn ei wneud o'r benod yma. A dwi wir yn gweddio bydd o'n help ac yn challenge i ni. Felly, y peth cyntaf o'r 3 peth ddylen ni ddim i wneud. Tydy Cristion ddim i fod i gymryd Duw yn ganiataol. Tydy Cristion ddim i fod i gymryd Duw yn ganiataol. Mae'r pwynt mae Paul yn cychwyn gyda. Mae wedi bod yn broblem hanesyddol i bobl Dduw drost y blynyddoedd, a dyna pam mae o'n cychwyn efo'r hanes yr Israeliaid. A mae'n dweud, ylwch, oedd yr Israeliaid, oedden nhw yn bobl oedd wedi cael ei bendithio'n rhyfeddol. Yn adnod 2, mae yn sôn yn dydy bod nhw wedi cael ei bedyddio i Moses a bod nhw wedi mynd drwy'r cwmwl ac yn y môr, a da ni'n gwybod am hanes yr Israeliaid yn cael ei achub o'r Aifft, ac oedd Duw wedi bod yn rhyfeddol efo nhw. Oedd Duw efo nhw mewn ffordd sbesial iawn iawn. Ond dyma nhw'n dechrau cymryd Duw yn ganiataol. Dyma nhw yn cael ei
eu llygad dynnu o edrych ar Dduw. Dyma nhw'n dechrau edrych ar eraill. Dyma nhw'n dechrau edrych ar eu problemau. Dyma nhw'n dechrau edrych yn ôl ar yr aifft, a dyma nhw'n meddwl, wel, oedd bywyd yn well yn un o'r aifft na mae o yn yr anialwch. Oedden nhw'n dechrau cymryd Duw yn ganiataol. Oedden nhw'n anghofio daioni Duw a beth oedd Duw yn gwneud iddyn nhw. A mae Paul yn esbonio fel mae hynny'n arwain at drychinebau. Mae hwn yn broblem fawr yn ein bywyd ni. Falle bod nifer ohonoch chi ma'n dilyn pêl droed. Ac wy'n gwybod bod lot yn dilyn pêl droed. A gweithio ydych chi'n cael tîm, a mae'r tîm yn neud yn dda iawn. A maen nhw'n ennill y lig. Ond be mae pobl yn deud ydy, wel ie, fedrwch chi ennill y lig un flwyddyn, ond beth am y flwyddyn wedyn? Achos mae yna rhywbeth o'r enw second season syndrome. Clywed am hynny, sef bod yna dîm yn neud yn dda iawn y flwyddyn gyntaf, ond erbyn yr ail flwyddyn, dyn nhw ddim yn neud cystal. Pam? Wel, achos, falle bod tîm eraill wedi gweithio allan sydd wedi chwarae yn erbyn nhw, ond maen nhw wedi dechrau cymryd pethau'n ganiataol. Maen nhw wedi gweithio mor galed i gyrraedd y top, ond wedyn maen nhw'n dechrau cymryd pethau'n ganiataol. Wel, mae hwnna'n ddarlun, ond mae'n ddarlun efallai llawer mwy pwysig i ni pan da ni'n meddwl amdano'n perthynas ni gyda Duw. Da ni'n medru dod yn Gristnogion, da ni'n medru profi y pethau rhyfeddol yma, ond wedyn da ni'n medru mynd a dechrau cymryd Duw yn ganiataol. A beth mae Paul yn dweud ydy, peidiwch, dydy Cristnogion ddim yn cymryd Duw yn ganiataol. Yn adnod 12 mae o'n deud, felly byddai'r sawl sy'n tybio ei fod yn sefyll, wylio rhag iddo syrthio. Paul yn dweud ydy, ylwch, da chi'n meddwl bod chi yn byw i Dduw, ond gwyliwch, peidiwch cymryd Duw yn ganiataol. Dydy'r Cristion ddim yn cymryd Duw yn ganiataol. Dydy o'm yn derbyn daioni Duw yn ganiataol. Dydy o ddim yn byw, neu dydy hi ddim yn byw i fywyd heb feddwl am ei gwaredwr, ac am ei creawdwr, ac am ei achubwr, bob dydd. Trwy'r amser. Dyle y Cristion fod yn meddwl, pob penderfyniad da ni'n gwneud, dylen ni fod yn meddwl ac yn meddwl am Dduw ac yn cymryd Duw o ddifri. Dylen ni ddim bod jyst yn meddwl, wel, oce, mae Duw wedi'n hachub i, a felly dwi'n rhydd i fyw y mywyd i fel ydw i isio. Dwi ddim yn cymryd Duw yn ganiataol. Ac dyna beth mae'n dweud wrth y Corinthiaid wrth iddyn nhw weithio'r peth yma allan. Ac felly mae'n rhybudd i ni. Mae'n rhybudd i ni efo'n defosiwn personol ni. Mi dylen ni ddim bod yn cymryd Duw yn ganiataol. Dylen ni ddim bod yn sgipio ar yn amser tawel ni. Bob dydd, achos mae'n bwysig pan da ni yn derbyn bwyd. Dylen ni ddim jyst bod yn derbyn y bwyd yna, dylen ni fod yn diolch i Dduw am y bwyd. Y ffordd da ni'n treulio'n amser, dylen ni'n jyst bod yn meddwl, wel, be dwi eisiau wneud heddiw, dylen ni fod yn neud o yn ngoleuni y ffaith bod Duw yn caru ni. A felly dylen ni fod yn meddwl, wel, be mae Duw eisiau fi wneud? Yn arian ni, yn gobeithio ni. Felly rhaid i ni wylio, rhaid ni beidio cael cymryd Duw yn ganiataol. Rhaid i ni wylio bod yn llygaid ni ddim yn cael ei tynnu oddi ar Dduw. Oherwydd pan mae'n llygaid ni'n cael ei tynnu oddi ar Dduw, mae'n calon ni hefyd yn cael ei tynnu oddi ar Dduw. A dyma'r ail beth dwi eisiau dweud sydd yma. Tydy'r Cristion ddim eisiau pechu. Yr ail beth, tydy'r Cristion ddim eisiau pechu. Ni'n gweld yn fama mae Paul wedi bod yn sôn am yr Israeliad, a beth mae'n dweud ydy oedd yr Israeliad oedden nhw wedi dechrau cymryd Duw yn ganiataol, ac felly oedden nhw wedi cael eu llygyd wedi tynnu oddi wrth Dduw, ac yn sydyn felly mae calonnau nhw'n mynd, ac maen nhw'n dechrau pechu yn ofnadwy yn adnod 7. Peidiwch â bod yn eilyn addolwyr, fel rhai ohonynt twy, fel y mae'n ysgrifenedig, eisteddodd y bobl i fwyta, ac yfed a chodi i gyfeddach. Peidiwch chwaith a chyflawniau'n fysoldeb rhywiol fel y gwnaeth rhai ohonynt twy. A syrthiodd 3,000 ar hugain mewn un diwrnod.
Mae'n rybydd yn fama. Mae Paul yn deud, dylwch, dyma ddigwyddodd yr Israeliad. Oedden nhw'n cymryd bod nhw'n ffain, oedden nhw'n cymryd, wel, nhw oedd yr Israeliad. Nhw oedd pobl Duw, oedden nhw'n cymryd yr holl bethau mae'n ganiataol, ac felly dyma nhw'n disgyn ac oedden nhw'n dechrau pechu, a os da chi'n darllen yr hanes, yn ydi y llo aur a'r holl bethau yma oedden nhw'n ei wneud, ac felly dyma'n edrychineb yn digwydd, a dyma'r rhan fwyaf o'r Israeliad yn marw y tu allan i wlad yr addewid. A felly mae Paul yn dweud wrth y Corinthiaid, dylwch, mae rhaid chi wylio rhag ofn bod chi yn gwneud yr un peth. Mae'n dweud yn adnod 15, rwyf yn siarad â chwi fel pobl synhwyrol, barnwch wir hyn yr rwyf yn ei ddweud. Paul yn deud, dylwch, mae rhaid chi feddwl am sut ydych chi'n byw. A dydy'r Cristion ddim eisiau pechu. Dydy'r Cristion ddim eisiau gwneud pethau yn anghywir. Chi'n gweld, oedd y Corinthiaid, oedden nhw eisiau defnyddio i rhyddid. Oedden nhw wedi cael y rhyddid newydd yma, oedden nhw wedi dod yn Gristnogion, ac felly oedd yna lot o ddefodau ac yn y blaen Iddewig oedden nhw arfer i'w dilyn, ond yn sydyn rwan, oedden nhw ddim yn gorfod dilyn y ddefodau yma, oedden nhw ddim yn gorfod mynd i aberthu ar holl bethau yma yn y deml, achos oedd Iesu Grist wedi bod yn aberth drostyn nhw. Ond y peryg oedd bod nhw'n defnyddio eu rhyddid nhw i ddechrau pechu. Oedden nhw mae Duw yn berffaith, a felly mae blant o fod yn berffaith. Mae Cristnogion i fod yn oleuni, nid yn dywyllwch. Den ni fod eisiau'r gwirionedd, nid celwydd. Den ni eisiau cariad, nid casineb. Den ni eisiau Duw, nid y diafol. A dyma beth mae Paul yn ei ddweud yn fama. Mae'n deud wrth y Corinthiaid, gwyliwch, achos efo'r isiw mae efo bwyd, mae rhai ohonych chi, ydych chi'ch cymryd gan y Duw yn ganiataol, ac felly ydych chi'n mynd mor agos a fedrwch i bechu. Hynny ydy, ydych chi'n dweud, o wel, dwi'n rhydd i fynd, a dwi'n rhydd i fita'r bwyd yma, ac yn y blaen. Dwi'n rhaid darlun i chi. Dychmygwch mod i'n cerdded ar hyd y ffordd brysur efo Anna. Ac dwi yn amlwg, be fyswn i'n neud, ydy dwi eisiau neud yn siŵr bod Anna'n saff. Rwan ta fyswn i'n medru neud dau beth ymysyn. Fyswn i'n medru deud, wel Anna, dwi eisiau ti gerdded, ac ar y pafin mae'n just stribyn really hir yn does a tenna ar ochr y pafin. Fyswn i wedi deud, Anna, cerdded ar hyd hwnna, achos fyddi di dal ar y pafin, fyddi di'n agos iawn i'r lôn, ond ti dal yn saff, felly di cerdded ar hyd hwnna. Neu fyswn i'n medru deud, wel, Anna, cer mor bell a phosib oddi wrth y lôn. Ond pa un fyswn i'n neud? Wel, fel tad, yn amlwg, fyswn i'n deud, Anna, cadw mor bell a phosib oddi wrth y lôn. Cadw oddi wrth y traffig. Ydych chi'n gweld y darlun ydy, fel Cristnogion, da ni'n medru weithiau, da ni'n medru meddwl, wel, da ni'n rhydd, so newn ni fynd mor agos a fedrwn ni i bechu. A dyna beth oedd rhai o'r Corinthiaid ma'n i'n neud. Ond be mae Paul yn deud ydy, na, ewch mor bell a phosib oddi wrth pechod a fedrwch chi. Cadwch oddi wrth bechod. Peidiwch yn mynd yn agos, os ydych chi mynd i gael eich temptio, jyst cadwch i ffwrdd o'r temptiad yna. Achos mae Cristion wedi uno gyda Crist. Mae Crist yn berffaith, a felly da ni fod eisiau gwrthod pechu, da ni eisiau cadw mor bell a phosib oddi wrth pechod, a mae'r rhybydd yn hollol glir yna, ni'n adnod 22, a dim yn mynnu cyffroi ei ddigedd yr arglwydd. A dim yn gryfach na gef. Oedd y Corinthiaid yma, oedden nhw'n mynd mewn i'r temlau ac yn y blaen, ac oedden nhw'n deud, reit, da ni'n rhydd, da ni'n ffain, da ni'n medru gwneud beth da ni eisiau, achos da ni yng Nghrist. Ond mae Paul yn deud, hey, hold on, cadwch oddi wrth bechod, peidiwch roed chi mewn sefyllfaoedd fel yna. A felly dyna pan mae mor bwysig i ni, fel Cristnogion, i fod yn darllen y gair, i fod yn gwrando ar yn cydwybod ni,
i fod yn siarad efo'n gilydd, i weithio'r pethau yma allan. Felly, dydy'r Cristion ddim yn cymryd Duw yn ganiataol. Yr egwyddor gyntaf. Yr ail egwyddor ydy y Cristion ddim eisiau pechu. A sylwch sut dwi'n rhoi hwnna. Dwi'n mynd deud bod Cristion ddim yn pechu, achos da ni yn pechu, pob un ohono ni. Does y neb yn berffaith, a diolch byth bod gyda ni eiriolwr pan da ni yn disgyn bod ni'n mynd at Grist i gael maddeuant. Ond dylen ni ddim bod eisiau pechu. Ond yn drydydd wedyn, a'r peth olaf dylen ni ddim wneud, ydy'r Cristion ddim yn byw ei fwyn ei hun. Dydy'r Cristion ddim yn byw ei fwyn ei hun. A dyn dyma lle yma, yn adnod 25 ymlaen, mae Paul yn ceisio gweithio yr isiw yma allan. A mae Paul yn dweud i ryw raddau, mae'r Corinthiaid, maen nhw'n rhydd i fwyta beth maen nhw eisiau. Mae o yn dweud yn adnod 25, bwytewch popeth a werthir yn y farchnad gig, heb holi'n fanwl yn ei gylch ar dir cydwybod, oherwydd eiddo'r arglwydd yw'r ddeiar a'i llawnder. Mae Paul yn deud wrth y Corinthiaid, ylwch, da chi'n rhydd, ydych chi fita, beth ydych chi eisiau. Dydy'r bwyd yma sydd wedi i'w aberthu ei luno, dydy o ddim wedi newid o gwbl. So os ydych chi'n mynd i'r farchnad, ydych chi'n gweld cig, prynwch y cig yna. Does na'm byd yn y cig ei hun sydd yn ddrwg i chi. Mae gennych chi ryddid rhyfeddol. Ydych chi wedi cael eich achub trwy ffydd a gras. A felly mi gewch chi fynd. A wedyn yn adnod 27 mae o yn dweud, os cewch o hoddiad, gan anghredadyn, os oes awydd arnoch fynd, bwytewch bopeth a sodir gen eich bron, heb holi'n fanwl yn ei gylch ar dir cydwybod. So Paul yn deud, lwch, mae gennych chi ryddid fel Cristnogion. Ond wedyn mae'n mynd ymlaen i ddweud, ond os dywed rhywun wrthych peth wedi ei offrymu yn aberth yw hwn, peidiwch ei fwyta. So Paul ar un ystyr yn dweud, ar un ochr, mae'n dweud, mae gennych chi ryddid, chi fita beth bynnag ydych chi eisiau, achos does na'm byd yn bod ar y cig. Ond eto, wedyn mae o'n dweud, na, peidiwch. Os oes rhywun yn dweud wrthych chi bod y bwyd wedi aberthu, peidiwch ei fwyta nhw. O pam? Mae Paul yn mynd ymlaen. Mwyn y person yna sydd wedi dweud wrthych chi. Hynny, rwan, dych chi ddim yn byw mwyn chi'ch hunan. Dych chi'n mynd deud, wel, mae gen i fi ryddid i wneud beth ydw i isio, achos dych chi'n meddwl am y person arall. A dych chi eisiau wneud o'n glir i'r person arall yna, na dwi'n mynd i fita'r bwyd yma oherwydd bod o wedi aberthu. Oherwydd wyt ti'n meddwl fod o'n rhywbeth sbesial. Chi'n gweld y pwynt mae o'n neud? Dyma'r egwyddor fawr mae Paul wedi bod yn ceisio i ddatblygu. A mae'n dod at ei gilydd yn adnod 33. Mae'n dweud, byddwch yn debyg i'r hyn wy fi. Yr wy fi'n ceisio boddhau pawb ym mhob peth, heb geisio fy lles fy hun, ond lles y lliaw sydd yn gael ei hachub. Dyma beth oedd yn gwneud, dyma beth oedd yn yr egwyddor fawr y mywyd Paul. Oedd o ddim yn byw iddo fo ei hun. Oedd o ddim yn sefyll ar ei hawliau fo ei hun. Oedd o'n rhoid eraill yn gyntaf. Ymhenod 8-9, mae wedi bod yn deud, ylwch, fyswn i'n wedi dod ata chi'r Corinthiaid yn deud, sbiwch pwy ydw i, sbiwch bod fi'n Paul, mae gen i fi hawl i gyflog ac yn y blaen gen i chi, ond mae'n dweud, na, dwi'n di wneud hynna, gwbl, dwi'n mynd sefyll dros dy fi'n hun o gwbl, pam, achos dwi'n eich caru chi. Dwi eisiau gwneud pob dim fedrau mwyn eraill. A sut oedd Paul yn medru wneud hyn? Wel, yn pennod 11 adnod 1, dyn ni'n gweld, byddwch yn efelychwyr ohono fi fel yr wyfinau o Grist. Dyma sut oedd Paul yn medru gwneud hyn, achos oedd o'n deud, dwi'n dilyn Crist. A dydd Crist ddim yn byw ei fwyn ei hun. Dyma Crist ddim yn aros yn y nefoedd. Dyma'r Duw sydd gennym ni. Dyma Crist yn rhoi ei hun drosto ni. Dyma fo'n dod o'r berffeithrwydd y nefoedd. Dyma fo'n dod i farw trosto ni. A felly beth mae Paul yn deud ydy, da ni wedi'n rhyddhau
ydan fel Cristnogion, a felly da ni'n byw yn y byd yma, a mae gennym ni ryddid rhyfeddol. Nid da ni ddim yn byw i'r ddeddf bellach, da ni'n trio bob dydd i fforsio Duw i'n derbyn ni mewn ffordd, so da ni'n ceisio dilyn y ddeddf mwyn i Duw yn derbyn ni. Mae gennym ni ryddid rhyfeddol achos mae Duw wedi achub ni. Ond da ni wedi cael yn rhyddhau i fyw dros eraill. Dyma egwyddor fawr i ni. Mae'n egwyddor fawr i ni yn yr eglwys. So pan da ni'n dod at ein gilydd, da ni ddim yn meddwl, wel, be dwi isio. Da ni'n meddwl beth mae eraill isio. Pan da ni yn delio gyda'n cymdogion, da ni'n meddwl, wel, beth di'n hawliau fi yn hyn, dylwn ni fod yn meddwl, wel, beth sydd orau mwyn pobl eraill. Yn yn gwaith, yn y cyfarfod niwsans yna, lle bod gennych chi gyfarfod bore fori, a ydych chi'n meddwl, wel, dwi'n mynd i orfod delio efo pobl, a fydd y bobl yma, fydden nhw mor hunanol, a fydden nhw isio i ffordd i hunan ac yn y blaen. A ydych chi bron yn barod yn mynd mewn, yn mynd, iawn, reit, dwi'n barod am ffeit. Ond nid fel yma Cristnogion. Mae Cristnogion yn fodlon rhoid eraill yn gyntaf. Pam, fel oedd Paul yn dweud, mwyn ennill pobl i Grist. Ydych chi'n gwybod mae'n costio i fod yn Gristion. A felly dyna ni, mae Paul yn dweud, mae'r Cristion ddim yn cymryd Duw yn ganiataol. Dydy'r Cristion ddim isio pechu, a dydy'r Cristion ddim yn byw iddo fo neu iddi hi ei hun. Dair egwyddor i ni yn fanna. A maen nhw'n hyfryd. Maen nhw'n berffaith, maen nhw'n brydferth mewn un ystod. Dychmygwch byw mewn cymdeithas o bobl fel yna. Pobl fydda'n byw fel yna. Fydde fo'n hyfryd yn bydde, fydde fo'n hyfryd se'r Corinthiaid di medru byw fel yna yn cymdeithas nhw. Ond mae yna un peth arall yma. Oherwydd, os ewn ni allan yn y nerth yn hunan, bore yma, i drio byw, i drio dilyn y tair egwyddor yna mi newn ni fethu. Oherwydd mae yna bedwerydd peth. Dwi wedi dweud beth da ni ddim yn neud, ond dyma'r pedwerydd peth, beth da ni yn neud. Mae'r Cristion yn rhywun sydd mewn perthynas efo Duw. Mae'r Cristion yn rhywun sydd mewn perthynas gyda Duw. Ni'n dweud, dwi wedi rhoi tair egwyddor rheol yn fama i ni fyw. A maen nhw'n dda, maen nhw'n bwysig, maen nhw'n hanfodol i'n bywyd ni. Ond nid set o reolau ydy Cristnogaeth. Os da ni'n meddwl am Cristnogaeth fel set o reolau, da ni'n mynd i fethu. Ar un ochr, da ni'n mynd i fynd mewn i ddeddfoldeb, i drio dilyn y rheolau yma. Fel mae gymaint o bobl yng Nghymru wedi gwneud dros y blynyddoedd. Chi'n gofyn i bobl beth ydy Cristnogaeth? Wel, byw fel yma, gwneud eich gorau, yr holl reolau yma. Nid dyna ydy Cristnogaeth. Ond chwaith, nid Cristnogaeth ydy rhyddid hollol. Dyna'r ochr arall, dyna'r peryg oedd y Corinthiaid yn mynd i ddisgyn iddo fo. Oedd rhai yn dweud, wel, fedrwn ni fynd, a fedrwn ni wneud beth bynnag dyn ni isio, a sdim ots am neb arall, achos be dyn ni a'n rhyddid ni sydd yn bwysig. Ac mae Paul yn dweud, na. Oherwydd nid rheolau ydy Cristnogaeth. Craidd Cristnogaeth ydy perthynas. Ydy perthynas gyda Duw. Gydwch mi roi darlun i chi. Nes i glywed y darlun yma chydig wythnosau nôl ac o'n i'n meddwl bod o'n un da. Oedd ne, flynyddoedd yn ôl, stori sydd wedi cael ei gwneud fyny ydy, ond oedd ne ddyn cyfoethog ac oedd gennym fo du mawr. Ac oedd o yn meddwl, reit, mae rhaid i mi gael rhywun i edrych ar ôl y tŷ yma. Oedd o'n byw ar ben ei hun ac oedd o'n methu copi ar ben ei hun ac felly dyma fo'n mynd a dyma fo'n cael morwyn. A dyma fo'n dweud wrth y forwyn, reit, ti'n gweithio i mi rwan. A dyma fo'n rhoi rhestr i'r forwyn. A bob dydd dyma fo'n dweud, yn y rhestr yma fo'n dweud wrth y forwyn, reit, bob dydd mae rhaid ti wneud hyn. Mae rhaid i ti llnau, mae rhaid i ti goginio, mae rhaid ti wneud yr holl bethau yma ac yn y blaen.
Ac felly, mi roedd y forwyn yn gwneud hynny, ac mi roedd hi'n cael ei thalu, ac mi roedden nhw yn byw gyda'i gilydd. Ond dros amser, dyma yna rhywbeth yn digwydd. Dyma yna ryw fflach bach yn datblygu. A dyma'r gŵr cyfoethog yn disgu mewn cariad gyda'r forwyn. Ac dyma nhw yn penderfynu prodi. Ac felly dyma nhw'n prodi. A be nath y gŵr yna oedd mynd at y forwyn a dweud, reit, wel, ti ddim yn forwyn i mi bellach, wyt ti'n wraig i mi. Felly ti da'r papur yma, a na i rigo fo. Achos ti ddim yn gweithio i fi dim mwy. Ti ddim yn gorfod cadw'r tŷ i mi dim mwy, achos wyt ti'n wraig i mi. Ond beth nath y wraig? Dyma hi'n parhau i ofalu am y tŷ ac i ofalu am ei gŵr. Ond yn sydyn oedd y berthynas wedi newid. Chi'n gweld o, oedd y berthynas wedi newid yn lle bod hi'n forwyn ac yn gorfod gwneud y pethau ac yn gwneud er mwyn cael tal, oedd hi bellach yn gwneud o oherwydd bod hi yn caru y dyn. Oedd yna berthynas yna. Ac mae hwnna'n ddarlun, falle anherffaith, dwi'n gwybod, ond perthynas ni gyda Duw. Yn sydyn, da ni ddim yn gwneud yr holl bethau yma oherwydd bod ni'n teimlo bod rhaid i ni, da ni'n gwneud o oherwydd bod ni eisiau. Da ni mewn perthynas gyda Crist. Sut oedd Paul yn medru byw fel yma? Wel, oedd o'n adnabod Crist. Oedd o'n caru Iesu. Ar y ffordd i Damascus, oedd o wedi cyfarfod Iesu. Oedd o wedi cael dangos i bechod iddo fo. Ac oedd o wedi gweld fel oedd Crist wedi marw ar y groes drosto fo. Oedd o wedi gweld fel oedd Crist wedi atgyfodi. Ac oedd o wedi profi'r ysbryd yn ei fywyd o. Ac felly oedd ei fywyd o wedi newid yn hollol. Dyna ni'n gweld pan bod o'n medru dweud, felly yn adnod 31, felly beth bynnag awnewch, pryd neu bwyta, neu yfed, neu unrhyw beth arall, gnewch bopeth gogoniant Duw. Dyna beth oedd Paul yn dweud, dwi'n nabod, dwi'n mewn perthynas gyda Duw, dwi eisiau gwneud pob dim gogoniant iddo fo. Oedd bywyd Paul wedi newid, a dyna sut oedd o'n medru gweithio'r egwyddorion ma allan yn ei fywyd o. Felly gai ofyn, ydych chi mewn perthynas gyda Iesu? Ydych chi mewn perthynas gyda Iesu? Achos os newch chi drio byw yn dilyn yr egwyddorion yma, bod chi ddim mewn perthynas Iesu, newch chi fethu. Neith o ddim gweithio i chi. Ydych chi'n siarad gyda Duw? Ydych chi wedi cyfaddau eich pechod iddo fo? Ac ydych chi'n parhau i wneud hynna o ddydd i ddydd? Ydych chi wedi profi cariad Iesu Grist? Os na ydych chi, wel trowch ato fo heddiw. Dudwch wrtho fo bod chi wedi methu. Dudwch wrtho fo bod chi'n gwybod bod chi yn heiddi cosb Duw a gyfynnwch iddo fo faddau i chi. A mi wneith o. Dyna'r peth hyfryd amdan Crist, ydy mae'n derbyn pawb. Diolch isio i chi newid cyn iddo fo ddod ato chi, cyn i chi ddod ato fo. Dewch ato fo fel ydych chi a gofynnwch am faddeuant. A mi wneithoch derbyn chi. Ac wedyn, os ydych chi, ac os ydych chi mewn perthynas gyda Crist, yn sydyn mae'r egwyddorion yma, maen nhw'n dod yn doable. Peidiwch y cymryd Duw yn ganiataol. Pam byddech chi? Pam byddwn ni eisiau cymryd Duw yn ganiataol? Mae di'n caru ni gymaint. Mae o eisiau ni. Mae o yn mwynhau perthynas gyda ni. Chi jyst yn meddwl am hynna am munud. Creawdwr y cosmos. Yn achubwr ni, mae o eisiau perthynas gyda ni. Pam ar y wyneb ddaear fysyn ni eisiau cymryd Duw yn ganiataol? Nid rheol ydy hwnna rwan, ag mae o yn rhywbeth sydd yn real. Dwi mewn perthynas gyda Duw. Cadwch i ffwrdd o bechod. Pam byddwn ni eisiau pechu? Mae Crist wedi dioddef gymaint ar y groes dros
ymhechod i. Felly pam ar y wyneb ddaear fysyn ni eisiau cynyddu y boen yna? Pam fysyn ni eisiau brifo Iesu sydd wedi gwneud gymaint drosto fi? Da chi'n gweld, da ni ddim yn byw i beidio pechu mwyn dilyn rhyw reole. Na, mae o'i wneud efo person, mae'n wneud efo Iesu. Da ni ddim eisiau brifo Iesu Grist. Da ni eisiau bod yn debyg i Iesu Grist. Felly, da ni eisiau cadw i ffwrdd o bechod. Da ni eisiau mynd yn agos at bechod, achos Iesu Grist. Ac da ni eisiau byw i eraill. Pam? Achos mae Crist wedi byw mwyn ni. Nath Crist ddod i'r byd yma mwyn ni. A felly, da ni'n medru, da ni'n ffeindio, ond sydyn, mae gennym ni'r cariad yma i roed eraill yn gyntaf. Sut allwn ni fyw a hawlio yn hawliau ni'n hunan a dweud, fi sydd yn iawn, yn ffordd i sydd, da ni fod i wneud pethau, dwi'n byw mwyn ni, pa mae Crist wedi rhoi ei hun drosto fi. Yn sydyn, da ni'n gweld, wel, fedra i fyw dros eraill. Dwi'n fodlon rhoi gymaint dros Grist. Da chi'n gweld dyma di Cristion. Ydy rhywun sydd yn byw fel yna, ond nid sydd yn byw mwyn, ond yn deud dilyn rheole, ond sydd yn byw fel yna herwydd Crist. A dwi jyst wrth y modd efo Paul, ac oeddwn ni'n edrych ar hwn yr adnod yma yn y cwrdd gweddi chydig wythnosau nôl yn doedden. Byddwch yn debyg i'r hyn o'r rwy fi'n ceisio boddhau pawb ym mhob peth, heb geisio fy lles fy hun, ond lles y lliaws, pam iddynt gael ei hachub. Dyna'r motivation iawn. Rhyw ddydd mi fydd Iesu, mi fydd bywyd wedi gorffen, nid mi fydd y ddeiar yma wedi gorffen, ac mi fydd Crist yna'n sefyll o flaen tyrfa fawr o bobl. Ac mi fydd y dyrfa ma'n addoli Crist. Ac mi fydd pawb yn gweld mae Crist ydy'r brenin. A be da ni eisiau gymaint o bobl a phosib i fod yn y dyrfa yna, yndydyn? Ddyla ni fod yn gwneud pob dim posib mwyn cael gymaint o bobl. Da ni eisiau yn ffrindiau ni fod yn rhan o'r dyrfa yna. Ydan mwyn nhw, ond mwyn Crist, mwyn rhoi y gogoniant i Crist. Da ni eisiau'n cymdogion ni, da ni eisiau'n cydweithwyr ni. A felly, da ni'n fodlon peidio sefyll ar yn hawliau ni'n hunan, da ni'n fodlon cymryd y gosb mwyn i eraill fod i adnabod Crist. Da ni'n byw gogoniant i Grist. A felly dyna beth oedd Paul yn ceisio dweud, mae wrth y Corinthiaid yn fama, ond deud peidiwch y sefyll ar y hawliau, peidiwch y chwarae efo pechod. Rhowch eraill yn gyntaf, peidiwch cymryd Duw yn ganiataol. Ond yr unig ffordd fedrwch chi wneud hyn ydy trwy gofio bod chi'n caru Crist a trwy dreulio amser gyda fo. O gadewch i ni orffen trwy ganu, neu gorffen yr rhan yma, jyst trwy ganu efo'n gilydd yn Crist ei hun. Mae'n obaith i yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Mae'n gongolfaen, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi mewn dŵr a thân. Da ni'n aml yn canu'r gan yma, dwi'n meddwl, wrth feddwl am yn hiachawdwriaeth ni. A mae hwnna'n gywir, mae'n hollol iawn. Ond efallai sef o'n dda i ni ganu, a da ni jyst yn mynd i ganu'r bennill gynta, wedyn mi newn ni ganu'r penillion eraill wedyn efo'r cymyn. Ond canwch o wrth feddwl am eich bywyd chi'r wythnos nesaf. Nid i fo fydd sail eich bywyd chi. Sut ydych chi'n mynd i fedru byw? Sut ydw i'n mynd i fedru byw fel yma? Wel, trwy sefyll ar y graig Iesu Grist, ei gariad pur, ei heddwch mawr. Does ofn i mi nac ymdrech nawr, dwi'n gorfod gweithio'r pethau yma allan, ond eto mae'n gymaint haws, achos bod fi'n caru Crist. Fy nghysur yw fy oll yn oll yng nghariad Crist, mae'n sicrwydd i llyganwn ni yr bennill gyntaf.
Wel, da ni'n dod at fwrdd yr arglwydd. Ac be da ni'n neud yn fama di cofio. Cofio am y farwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Mae'r bwrdd yn agored i unrhyw un sydd wedi credu yn Iesu Grist, sydd wedi profi y berthynas yma. Mae'n bwysig dweud os ydych chi ddim wedi profi y berthynas yma, yna peidiwch cymryd o'r barau'r gwyn, ond jyst gweddiwch y gofyn i Iesu weithio yn eich calon chi. Ond mae'n agored i unrhyw un sydd wedi profi. Nid wneud pethau mwyn ceisio cael y barau'r gwyn ydyn ni, nid gwneud pethau mwyn ceisio profi cariad Crist, ond derbyn cariad Crist ydyn ni ynde. Ac felly, mi fyddwn ni mewn munud yn cael derbyn o'r barau'r gwyn i gofio bod Iesu wedi marw trostan ni a fod o yn reality. A bod ni'n aros iddo fod ddod yn ôl. Felly mae hwn yn rhywbeth, mae'n rhywbeth serious, ond eto mae'n rhywbeth hapus. Mae'n rhywbeth arbennig i ni i gofio. Mae'n sail i'n bywyd ni fel Cristnogion yn dydy. Dyma sut ydyn ni'n byw fel Cristnogion. A dyn ni, os nawn ni ganu a wedyn nawn ni rannu yr bara a'r gwyn. Eirin fysa ti yn rhannu, yn helpu fi rannu'r bara a'r gwyn. Ond mi nawn ni ganu y gweddill yr emyn. Mae eto'n rhywbeth da iawn i ni ganu. Yng Nghrist ei hun a wisgodd gnawd llawnder fy niw mewn baban bach. Ni feddwl am hynny bach bod Crist, nid syniadau sydd gennym ni yn fama, ond nath Iesu ddod yn un ohono ni. Bydd ar efo wisgo cnawd, ac mae'n rhan o beth ni'n neud, ni'n bita bara go iawn, ond ydy'r bara, ni'n credu diolch yn troi mewn i gnawd, ond eto mae'r bara yn rhywbeth real, mae'r gwyn yn rhywbeth real, achos oedd Crist yn real. Mae'n anrheg serch, mae'n berffaith iawn. Da ni'n dod yma i gofio, mae anrheg ydy hyn. Nid sefyll, fel dwi'n deud, ar beth da ni di wneud, da ni'n neud. Da ni jyst yn derbyn oddi wrth Grist, y gras rhyfeddol mae wedi maddau i ni. Maint y gwawd gan wir ei wlad, nes ar y groes bu farw ef, gan lwyr fodloni llyd yn ef. Can soddwyd arno bob un bai yn angau Crist mae mywyd i. Lle da ni'n cofio angau Iesu Grist y bara, yn sefyll am ei gorff o'r gwyn am i waed o. Yn gwneud ni fynd i'r bennill nesaf. Rhaid troi ei gorff dan geiad bedd, nos ddi yn lladd goleini'r byd. Ond llifodd gras yn afon gref, cododd y Crist, mae'n fyw o hyd. Tra saif mewn buddigoliaeth fri, mae pechod wedi'n gollwng i. Ni'n siarad amdano fo bore yma'n de. Da ni wedi cael yn rhyddhau, mae'n fuddigoliaethus beth da ni'n cofio amdano fo. Mi fedrwn ni fynd allan o yma, ar ddiwedd y gwasanaeth, yn meddwl, ie, yr wythnos nesaf yma, dwi'n rhydd i fyw dros Dduw. Mi fedra i weithio'r egwyddorion allan yn y mywyd i, oherwydd mae'r un grym nath ddod â Crist yn ôl yn fyw yn gweithio yn y fi rwan. Rwy'n eiddo ef, mae'n eiddo fi. Dyna'r berthynas yn eto. Dyna sydd yn sail i ni, ymrhynedigaeth gwaed fy Nghrist, a wedyn y bennill ola. Ni deuog wyf, does ofn i'r bedd, dyma'r grym sydd yno fi. Mae mywyd oll yn eiddo ef, Iesu sy'n arwain minnau'n rhydd. Wnaeth ystriw dyn ac uffern fawr, oddi wrthon hynny fyth i lawr, nes daw yn ôl, neu'n alw i dre, yng ngrym fy Nghrist, mi safaf fi. Felly, da ni medru bod yn llawen wrth i ni gael o'r bara a'r gwyn. Felly, mi ganwn ni, Eirin, sut ti'n rhannu? Jane, sut ti'n rhannu hefyd yr bara? Eirin, nid i wneud y gwyn. Diolch.
Wel, dyn ni'n neidio ymlaen o benod 10 i benod 11 yn 1 Corinthiad. A dyma beth mae Paul yn ei dweud. Felly, pwy bynnag fydd yn bwyta bara, oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, yn nos y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddodiolch, fe'i torodd, a dweud hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanodd. Felly gawn ni gymryd o'r bara i gofio am Iesu Grist. O arglwydd, Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am dy gariad rhyfeddol di. Diolch bod ni rwan yn cael cymryd o'r bara ac o'r gwyn, a bod yr pethau ma'n real achos bod ni'n cofio bod Iesu wedi dod yn un ohono ni, bod o wedi gwisgo corff a bod o wedi dod yn un ohono ni. Diolch bod Iesu wedi marw trosta ni. Diolch bod o wedi byw y bywyd perffaith yna. Y bywyd ni methu fyw. Y bywyd hwnnw oedd wedi dy blesio di yn llawn. A diolch bod ni'n cofio felly wrth iddo fo farw bod o'n cymryd y gos bydda ni yn ei heiddi. Da ni methu deall a da ni methu dirnad beth nath Iesu fynd drwyddo fo ar y groes pan nath o weiddi gorffennwyd, pan nath o weiddi fy niw paham ti wedi ngadael i. Ac eto, da ni jyst yn diolch. Da ni'n diolch am yr anrheg rhyfeddol yma. Da ni'n diolch bod Iesu wedi marw trosta ni. A da ni'n diolch am y fuddugoliaeth ar y trydydd dydd. Diolch bod Iesu wedi atgyfodi. Diolch bod o wedi mynd i'r nefoedd. Gyda'i freichiau ar led a fod o'n dod â ni gyd gyda fo tu ôl iddo fo. Diolch bod Iesu rwan yn y nefoedd a bod yr ysbryd yno ni yn sêl o'r pethau yma. Helpa ni i gofio'r pethau yma. Da ni'n gweddio bydd yn cariad ni'n dyfnhau tuag ata ti, ac felly byddwn ni yn medru byw yn bobl i ti yn ein cymdeithas ni. A da ni'n gweddio bydd gymaint mwy o bobl felly wedyn yn dod i weld mae ti ydy'r arglwydd, bod ti'n eu caru nhw, ac yn dod i gredu, ac yn dod yn rhan o'r dorf rhyfeddol yna ar ddiwedd amser fydd yn dwyn gogoniant i Iesu Grist. Yn yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Felly gadewch i ni yfed o'r gwyn, gan wybod rhyw ddydd fyddwn ni ddim yn gorfod wneud hyn achos fydd Iesu yn dod yn ôl. A mi gawn ni weld o wyneb yn wyneb. Gadewch i ni yfed o'r gwyn. Gadewch ni orffen trwy ddweud y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bydd o gyda ni o'r awr hon hyd byth. Amen.